Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Чи гьукуматда арадал гъанвай многофункциональный центрри эхиримжи вахтара гузвай куьмекрин, услугайрин кьадар югъ-къандивай артухиз жезва. Эхиримжи вахтара малум тирвал, МФЦ-ра материнский капиталдай са кьадар пул къачуз чпин куьмекар гузва. 1 лагьай сентябрь алукьдалди сифте сефер школадиз физвай аялризни са сеферда яз гузвай единовременный выплатаяр и МФЦ-дани тешкилиз жезва. И ва маса кӀвалахриз жаваб гун патал чун атанва районда ачухнавай многофункциональный центрдиз ва адан директор Афисат Мирзехановна Шихмирзоевадиз вилик эцигнавай суалриз жаваб гун тӀалабзава. Афисат Мирзехановна, алай вахтунда инал чна лагьайвал, рахунар гзаф ийизва материнский капитал. Ихтияр ава гьар са материнский капитал къачузвай са диде-бубадиз гьана пул къачудай 25 агъзур манат. И кӀвалах чи районда гьикӀ эцигнава ва вуч герек я ам къачун патал? Сифте суал. Квез няни хийирар, гьуьрметлу районэгьлияр. Многофункциональный центрдиз куьмекар халкьдиз гузвай артух хьанва. Са кьадар куьмекар связаны пенсионный фондунихъ галаз. Им язва материнский капиталди единовременный выплата къачун, материнский капиталди сертификат вуч къачун, материнский капитал вуч полностью аламай сумма лицевой счётдал гьам обналичивать авун. Материнский капитал вуч, сертификат материнского капитала вуч къачун патал чаз атана кӀанзава гьам диде, гьадаз авазва ихтияр ам къачудай, виридаз малум тирвал кьвед лагьай аял хьайила гузва сертификат материнского семейного капитала, аялар хьайи шагьадатнамаяр кӀанзава, сифтегьанни кьвед лагьай аялди, дидедин паспорт, и заявление ацӀурна, СНИЛС чавай гвачиз хьайитӀа, чавай гьам в электронном виде заказатьна къачуз жезва. И заявлениени кхьена, гьам и свидетельство о заключении брака. Ну, ибур самый простой перечень документов я къачун патал материнский сертификат. Ну, адаз вичи гила нюансарни ава, если дидеди аял фамилия дегишарнаваз хьайитӀа, там гьана маса документарни, ну, амма гьар са заявитель вуч атайла, дуьз консультация гана чи операторди гъавурда атада. Материнский сертификат документар чна ракъазва по электронным защищённым каналам связи пенсионный фондуниз, гьана чаз хтайлабур чна хабарна чи анал чкадал фена паспорт гваз материнский капитал ахчуз жез. Идалай къецяй единовременный выплата цӀи башламишнава гуз 25 агъзур манат. Гьам къачун патал атана кӀанзава вуч материнский сертификат оригинал гваз, банковский реквизиты гьабур гьиниз перечисляться-тӀа, и диде вуч вичи оригинал паспорт гваз кхьена заявление, и чи срокра гьабур гьада банковский реквизитриз хквезва. И пуд лагьайди полностью обналичить ийиз счётда, лицевой счётдал аламай сумма материнского капитала. Гьанизни кӀанзава, ну, килигна на гьи целриз ишлемишзаватӀа абур, в основном чи районда обращенияр я кӀвал чил къачуна. КӀвал чил къачур документарни гваз, свидетельство о регистрации права, гьабур оформитьни чи МФЦ-дай жез авачиз хьайитӀа къачузвай кӀвализ свидетельство о государственной регистрации права, сифте гьам туькӀуьрна къачузвай кӀвализ, ахпа договорарни чи юристди туькӀуьрда, гьабур регистрация права авурла Росреестра, гьа документар хтайла прямой через МФЦ гьабур пенсионный фондунизни ракъаз жез. И в течение двух месяцев заявление гайидалай кьулухъ гьа касдин счётдал, полный вичин лицевой счётдал аламай сумма материнского капитала хквезва. Афисат Мирзехановна, чи агьалийри и эхиримжи услугадикай менфят къачузвани, авани гьахьтин кӀани ксар, гьабур хабардар яни гьа и гьукуматди гузвай куьмекдикай? Авазва исятда, вот, последний кьвед-пуд вацра са бязи заявителар ава чаз, полностью вири сумма обналичиваться, и с июля башламишнавайди выплата единовременно 25 тысячди, ам къачузвайбурни авазва. Ну, и вичиз гьукуматди гузвай материнский капитал гудайвал, гьахьтин условияр хьанвай хизанни, гьабурни атана обращаться хьана къачузва. Идалай къецяй чаз пенсионный фондунихъ галаз мад цӀийи куьмекар хьанва. Им пенсияди къачудай вахт хьайила, атана МФЦ-диз пенсиядин документарни гуз жезва. Исятда а пенсионный фондунални электронном виде кьабулзавайди вири документар личный кабинет ахъайна гузва. Гьам ахъа патални чна гьа куьмекни гузва, пенсионерар будущее атана личный кабинет ахъайна, документар электронном виде ахъайзавайди. Гьа гьанра очередда акъваз тийидайвал пенсионный фондуна, атана ина документар на пенсионный, пенсиядин вахт хьайибуруз гуз жезва. Пенсия къачузвай документрилай къецяй маса вичи адаз гузвай льготрин документрин заявлениярни гайитӀани жезва атана МФЦ-да. Гила чухъ квен эхиримжи цӀийивилер, гьукуматди гузвай куьмекрал, услугайрал лугьузвайвал, сифте школадиз физвай аялдиз гузвай единовременный выплата. Гьабур гун патал, гьабур туькӀуьрун патал вуч документар герек ятӀа? Единовременный выплата первый классдиз физвай аялдиз, амма авазнавай тир, фейи йисузни атана чаз обращаться хьайибуруз документар туькӀуьрна, УСЗН-да гузвайди ама, амани на счёт или по заявлению заявителя ана къачуртӀани жезва почтада. Ну, аниз, ам гузвайди малоимущий хизандиз, гьам гун патал документар представить авуна кӀанзава, доходар хизандин, аялрин шагьадатнамаяр, гьабур пуд аял авай хизандиз гузвайбур я. Пуд аял авай хизанда, аял школадиз фейила ам гузва. Амма документар чна кӀватӀна, гьазурна, УСЗН-диз гана, абуру чи срокар хьайила, перечислятьзава адаз пул. Эгер са хизанда кьве аял, пуд аял аваз хьайитӀа, гьа вахтара гьикӀ жезва абуруз гузвай пулунин кьадар? Пулунин кьадар са дегишвал авай туш, пулунин кьадар вичи гузвай кьадар я, ам 2000 манат, гьам гузвайди. Сара Афисат Мирзехановна, чаз куь кӀвалах, куь къуллугъ тешкилна акьван вахт туш, са йисни зур я. Рази ксар ава заз чиз, нарази ксар авани куь кӀвалахдилай? Санлай къачурла кӀвалах гьикӀ физва? Санлай къачурла кӀвалахди ири пис туш, хъсанзава чи операторри, экспертри дуьз вичин чкадал квалифицированно кӀвалахзавайди я. Отзыварни авазва чаз, книга отзывов, предложений авайди я. Гьана отзывар кхьизвайди заявителри чпи лугьузва, чпи анал чухсагъул лагьана гафар лугьудайла, атана чпи документ ахчудайла, администраторди гвайди я ктаб, гьана чпи пожеланиярни тазва. Ну, гьелбетда, наразивални авачиз жезвач, наразивал ихьтинди я, сада ва гъавурда авачиз наразивал хьун, дуьз гъавурда твазва чна гьахьтин вахтара, жезва, гьа госрегистрация права жез хьайитӀани, геж фена лугьуз. Чна гьа чӀавуз гъавурда твазва полный документ, межевой, техплан ийидайла, вичи срокар ава по программе 120 югъ я гьам. ГьакӀ хьайила дуьз гъавурда турла, абур рази хьана хъфизва. Ну, авазва ахьтин моментар, программада кӀвалах тийидайни, мукьварал Росреестр программада са неделяда кӀвалах тийиз хьана, гьахьтин арада срокар нарушать жезва. ГьакӀ хьайилани чна зенг авуна хабарзавайди я, куь документ ихьтин, флан, ихьтин себебар яз вахтунда жезвач, хьайила туькӀвейла, куь документ чкадал хьайила, чна квез хабарна, гъавурда туна, ша лагьана, ахчу документ лагьана, хабар гуда лугьуз. Сагърай, Афизат Мирзехановна, чна умуд ийизва куь вилик квай четин месэлаярни куьне викӀегьвилелди кьилиз акъуддайди, хъсан коллектив авазва, заз чиз абурухъ галаз вири вилик квай месэлаяр гьялиз жеда. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи куьруь хьтин передача чна гьазурнавай тир районда авай МФЦ-дай ва ина мукьвара арадиз атанвай цӀийи къуллугърикай ихтилат фена.